Wilson Varela przed XTB KSW 93. Bonjour. Wilson Varela avant le KSW 93, bonjour. Bonjour, dziękuję. Voilà, merci. Dziękuję. No, zaczynamy. No, w końcu my u Ciebie, a nie Ty u nas. Ja wiem, że nie pochodzisz, zdaje się, z Paryża, natomiast no, jesteśmy we Francji. Czy cieszysz się z tego powodu, że KSW tutaj zawitało? I od razu od tego chciałbym zacząć. Czy czuć tutaj, że jest zainteresowanie organizacją KSW, a nie tylko PFL-em, Bellatorem, UFC czy Hexagonem? Okay. La première fois, nous sommes chez toi, pas toi chez nous. Du coup, qu'est-ce que tu penses du KSW en France? Comment le public le prend? Ils sont intéressés plus que sur le PFL, UFC, Bellator, ou le KSW aussi, il a sa place en Mais France? oui, mais bien sûr, le KSW a sa place en France. Vous voyez très bien que les places sont parties comme des petits pains. Donc ça déjà c'est très bien, et en plus de ça ils respectent les combattants, et là ils vont voir vraiment pourquoi ils disent, parce que très souvent je vois que les fans français ils disent ouais mais c'est un plombier, c'est un truc polonais machin, ça manque de respect envers les combattants déjà de 1. Et en plus de ça, samedi, vous allez voir vraiment de quoi ils sont capables, les Polonais. Vous allez dire, ah ouais, oh merde, en fait, c'est pas vraiment des mecs qui font ça pour s'amuser, quoi. C'est vraiment des professionnels, c'est leur boulot, quoi. Il faut respecter. Okay. Oczywiście, że KSW ma swoje miejsce tutaj w Francji. KSW to jest bardzo dobra organizacja, lubię poważne show. No, niektórzy fanów we Francji mówią, że to hydrauliki walczą w KSW, że to jest słaba organizacja, ale zobaczą teraz, na co stać KSW, zobaczą jaki show mogą zrobić i będą zdziwieni i będą zmienić zdanie o całe KSW. Jeden z zawodników, Prince Anlach, powiedział, że KSW mogłoby robić tu 3 gale rocznie i tak byłby na każdej komplet. Prince Anlach, il a dit le KSW il peut faire 3 galas en France chaque année et les 3 fois il peut faire des salles pleines. Ouais, ouais. Qui, c'est le patron qui a dit ça? Non, Prince Anlach, le poids lourd. Si, sûr et certain. Il a vraiment raison. Et comme vous voyez déjà, c'est à la Adidas Arena, c'est plein déjà. Et ça, ils vont péter un câble parce qu'ils ne connaissent pas que le KSW, c'est les top du top pour le show. Okay. Tak, ja się zgadzam z nim, oczywiście, że ma rację, więc Prince Anlach, teraz walczymy w Adidas Arena, już jest full, a teraz dopiero będą widzieć na żywo, jaki KSW robi show, które żadna inna organizacja tego nie zrobi, ani UFC, ani PFL, ani żadna inna organizacja, tylko KSW i będą zdziwieni. W takim razie do walki bym przeszedł jako takiej i Mariana Ziółkowskiego. Trailer. Ile tam było marketingu, a ile było jednak, na ile ty naprawdę tak uważasz? Dokładnie tak jak powiedziałeś w trailerze. Chodzi mi o ten szacunek, o zdanie pasa. No w to, że wejdziesz do niego, będziesz go szukał w szatni, w szpitalu, to ci zupełnie wierzę. Natomiast chodzi mi bardziej o to, czy faktycznie jakby masz zastrzeżenia do niego jako do mistrza w ten sposób. Okay. Dans ton trailer avec Marianne, c'était où le marketing pour vendre le combat et c'était où la vérité que tu as parlé quand tu le traites comme un champion? C'était juste marketing ou tu le crois vraiment? Non, pas du tout. Moi, je suis quelqu'un, je dis vrai. Je me fous des fois de la gueule des gens, tu vois. J'aime trop ça, déjà, de base, c'est moi-même. Et quand il faut dire la vérité, il faut dire la vérité. Donc, Marianne, c'est un très grand champion, c'est l'ancien champion. Il ne sera plus champion, tant que je serai là, en tout cas. Donc samedi, je vais bien le taper dessus, je vais ramener la victoire et montrer que c'est moi le futur champion, déjà de ça. Mais je le respecte en tant que champion et c'est juste la seule chose que, franchement, à partir de là, j'ai perdu un peu de respect par rapport à ça, même s'il s'est blessé, c'est qu'il s'est un peu foutu de la gueule de Saladin, de tous les Polonais, de tous les Français, tous ceux qui voulaient les voir, qui ont payé leur place, qui sont venus. Et il dit une fois il s'est blessé, il n'y a pas de souci. Il est revenu la deuxième fois, par contre, il dit 10 minutes avant le combat que je suis blessé. Je suis désolé, hein, mais si j'étais à sa place, franchement, champion ou pas champion, je assume, je porte mes coups, je suis désolé de dire ça. Mais je rentre dans la cage avec le genou en moins, c'est pas grave, je perds avec mes honneurs. Après, je dis, ouais, 10 minutes avant, je me suis blessé, il n'y a pas de souci, mais j'ai combattu. Parce que tout le monde voulait voir le combat. Et les gens, ils sont rentrés, même moi j'ai payé pour voir, je voulais voir ce combat. Et moi j'avais un peu la rage, j'ai dit, putain, il n'y a pas ce combat. Donc voilà. Okay. C'était trop long, frérot. Ah, c'était trop long, je suis désolé.
Ah, il a pas Non, entendu c'est bon. Ah, To- juste la fin, dis juste la fin. To było trochę za duże, co on powiedział, tylko Mariana szanuje, ja jestem człowiekiem, który mówi, co myślę. Więc cokolwiek, czasem cisnę zawodników i to jest całe ja. Marian szanuje go jako mistrz, jest bardzo dobry zawodnik, ma ogromny talent. Nie szanuję go dla jednej rzeczy, że pierwszy raz z Salahdinem nie chciał walczyć. Kontuzję. Drugi raz też kontuzję przez 10 minut przed walką. Jeśli ja byłem na jego miejscu, czy jestem mistrzem, czy nie jestem mistrzem, to ja bym się zabrał do klatki, nawet z kolaną mniej i honorowo bym przegrał, a nie zrobić. Wszyscy ludzie chcieli, ludzie w Francji czekają na to. 50 000 byli w stadionie. Ludzi w Francji, ludzi w Polsce. Nawet on kupował bilet, żeby być na tą galę. Więc wszyscy chcieli oglądać tę walkę, więc on nie mógł tego zrobić. Ale no niestety zrobił i stracił dużo zasług w moich oczach. Rozmawialiśmy dzisiaj bardzo dużo z Marianem o francuskich kibicach. Czy w twojej opinii on może oczekiwać gwizdów? Faktycznie francuska publiczność może go przywitać jednak nie ze względu na walkę z tobą, tylko właśnie za ten stadion cały czas. Pamiętają mu to i może tak być? Czy myślisz, że francuscy kibice jednak jakby mimo wszystko docenią waszą walkę i jego jako sportowca? Czy siedzi to im, no i może tak być, że nie będą dla niego mili? Et tu penses que le public polonais, il va siffler Marianne vu ce qu'il s'est passé dans le stade de Varsovie ou ils vont le respecter comme combattant? Genre, ils vont respecter oui, votre oui. combat, ils Ouais. vont oublier tout ça? Non, moi j'aimerais bien, même s'ils ne respectent pas pour l'instant, moi j'aimerais bien qu'ils respectent parce que il faut savoir respecter les combattants. Il y a beaucoup de gens qui n'ont pas compris ça. Et moi je suis en train de leur dire qu'il faut respecter les combattants. Déjà, il faut avoir des grosses couilles pour entrer dans la cage et se battre entre deux mecs et qui savent se battre, bien sûr. Parce que la plupart des gens qui voient leur gueule, qui voient leur bouche, qui parlent, ils ne savent pas se battre. Ils tiennent même pas 30 secondes avec n'importe quel des Polonais qui parlent mal. Donc j'aimerais bien qu'ils respectent les combattants, qu'ils nous respectent, ils nous applaudissent en rentrant et en sortant. Okay. Mam nadzieję, że nie będzie tego. Ja chcę, żeby wszyscy fanów Francji szanowali zawodników. Czy to są z Polski, czy ze Francji. Jakikolwiek zawodnik, który miał jaja, żeby wyjść do klatki i walczyć, trzeba go szanować. Więc dużo słyszę na temat zawodników z Polski, że są na dopingu, że są słabi, że Pan nas dostanie tylko słabych zawodników, tylko on ich ubija, że on jeździ na te wszystkie kategorie. No, nie można tak mówić, bo to są naprawdę profesjonalni ludzie, którzy trenują bardzo ciężko i trzeba ich szanować. No, wiadomo, że ta walka jest nieoficjalnym eliminatorem do walki o pas. Jak myślisz, z kim się zmierzysz w tej walce o pas? I nie pytam na to nie bez przyczyny, no bo nie znamy przyszłości Saladina. I tu od tyłu w takim razie zacznijmy. Czy Saladin zostanie, jeśli wygra, czy myślisz, że opuści KSW? Ok. Ton combat contre Marianne, ce serait pour éliminatoire pour la ceinture, c'est sûr. Mais tu penses quoi pour le combat de Salah, son dernier combat? Tu penses qu'il va rester au KSW, qu'il va... On ne sait pas qu'est-ce qu'il va voilà, faire. ça, c'est une question qui beaucoup de personnes me posent. Mais moi, je me pose, je connais un peu la réponse. Mais il ne faut pas parler avant. Donc, de toute façon, moi, je suis là pour la ceinture, quoi qu'il en soit. Moi et Salah, on se respecte, on est des bons combattants, mais on veut manger le même pain. Donc, forcément, il y en a un qui va taper sur l'autre. Donc, mais avec tout le respect qu'on se doit, bien sûr. C'est comme ça, c'est le sport. Tak, ja trochę znam odpowiedzi, no nie chcę mówić. Salah jest mistrzem, ja idę po pas, jemy z jednego talerza, więc jeśli przyjdzie moment, że musimy walczyć ze sobą, to będziemy tego robić, jesteśmy kolegami, jak się spotkamy, bardzo się szanujemy, bo się bawimy i ale to jest biznes i musimy, jeśli dojdzie do momentu, gdzie musimy walczyć o pas, to tego zrobimy. Czy na miejscu Waleriu podjąłbyś taką decyzję? 7 tygodni między walkami, realnie 5 tygodni na przygotowanie do 5-rundowej walki po ciężkiej walce z Leo Brichtą. Czy po prostu walka o pas i się nie odmawia? Si tu es à la place de Valeriu, tu prends le combat
short notice, il avait 7 semaines entre les deux combats contre Brista Oui. et celui-là de Salah. Normalement 7 semaines, mais il a eu que 5 semaines pour se Oui, pour se préparer. préparer. Tu as dû prendre le combat ou tu veux faire plus un bon camp Un bon d'entraînement? entraînement. Ouais. S'il était lui, s'il veut être champion, il doit faire ça. Malheureusement, il doit montrer qu'il a les tripes d'un champion. J'encourage son effort, c'est très bien. Mais malheureusement, mon cœur va pencher pour Salah et Salah va faire le boulot, c'est sûr. Nie, jeśli chcesz być mistrzem, to musisz akceptować takie okazje, nie możesz ich stracić. Dla mnie, szanuję go, że on wziął tą walkę, ale moje serce bije dla Salaha, chcę, żeby on wygrał i myślę, że spokojnie może wygrać tą walkę. Wiadomo, że na Marianie jest duża presja. Dużo osób czeka na powrót po 2 latach, czeka na to, co się wydarzy w main evencie, jego kibice francuscy. Jest też faworytem pojedynku. Pewnie większość uważa, że całościowo jest lepszym od ciebie zawodnikiem. Ale w związku z tym, że gala jest tutaj, czy ty czujesz jakąś presję, czy nie? Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Walczymy dalej, bawimy się tym sportem dalej. Czy jednak jest jakaś taka presja związana z tym, że to jest jednak gala we Francji, to pierwsza gala KSW we Francji, walczysz jednak u siebie przed swoją publicznością? Ok. Il y a une pression sur Marianne, vu que c'est l'ancien champion, ça fait longtemps qu'il n'a pas combattu, comment il va retourner dans la cage après 2 ans et demi. Oui. Est-ce que pour toi c'est une pression aussi que tu combats en France devant ton public, devant un public 10 000 personnes? Est-ce que c'est une pression de plus pour toi? Non, pas du tout. Pas du tout, la balle est dans mon camp et la pression est dans son camp. Puisqu'il a tout à perdre. Là. Moi, j'ai tout à y gagner. Donc, moi, j'ai rien à perdre. Donc, j'ai tout à y gagner. Donc, j'y vais pour gagner. C'est qui le suis. Soit il perd tout, soit il gagne tout. Il a 2 choix. Moi, j'ai qu'un choix. Mais c'est lui qui a le plus de pression. Nie, największa presja to będzie na Mariana. Ja nie mam nic, mam wszystko do wygrania, nic do stracenia, a on może bardzo dużo stracić. Więc myślę, że największa presja to jest na niego. Jakiej wersji Mariana się spodziewasz? Wiadomo, że jest raczej slow starterem, woli pojedynki na dłuższym dystansie. Ty pokazałeś ostatnio, że niekoniecznie. Będzie rdza, uważasz, że będzie tej rydzy trochę, że będzie musiał ją zrzucić i może tak być, że zanim dobrze wejdzie w pojedynek, no to ty wejdziesz na niego na tyle szybko, że jego problemy zaczną się bardzo szybko w tym pojedynku. Jakiej wersji? Co myślisz, że po tych 1,5 roku, 2 latach będzie miał on też w głowie? No i czy trochę patrzysz na tą jego jednak nogę, którą, no umówmy się, no można wyeliminować. Kiedyś Adrian Bartosicki powiedział przed walką z Andrzejem Grzybykiem, że lew na sawannie łapie tą najbardziej chorą zwierzynę jako pierwszą i atakuje tam, gdzie jest ona najsłabsza. Ok. Tu penses avec quel esprit Marianne il va entrer dans la cage? Le mec, ça fait 2 ans et demi qu'il n'a pas combattu. Avant, dans ses combats, Marianne il a combattu il a fait des combats de 5 rounds. Oui. Donc il a commencé petit à petit entrer dans le combat. Plusieurs fois il a perdu les 2 premiers rounds. Et tu penses quoi? Comment il va faire cette fois? Et attends. Marianne, il a mal aux jambes. Genre, tu vas essayer d'utiliser ça. Non. Est-ce que après une blessure, tu peux essayer? Oui, bien sûr, on le sait. Il faut être intelligent, il faut être malin. Oui. Alors, pour répondre à la première question, après, je sais pas. C'est un combat, donc je suis pas dans sa tête, il est pas dans ma tête. Il faut être prêt à toute éventualité, bien sûr. Moi, je suis prêt déjà de base. Dans ma tête, je vois que la victoire, rien d'autre. J'ai remué le combat de toutes les manières possibles et impossibles. Donc, il y a pas, même s'il vient avec une équipe de 50, 100 personnes, on va se battre jusqu'à la fin. Parce que moi, je suis prêt, j'ai faim, j'ai la dalle. Il est devant ce que je veux. Donc, je suis désolé, mais je vais le défoncer parce qu'il a ce que je veux. Okay. Nie interesuje mnie, jaką będzie walczył. Ja analizowałem tą walkę z każdą stronę, możliwe i niemożliwe. I naprawdę dla mnie on jest przy moim celem i muszę wygrać z nim. Nawet jak on przyjdzie z 50 osób, ze 100 osób razem, to ja wygrywam z nim, bo ja wiem za nim, co stoję.
Jeśli wygram z Marianem, to wiem, co będę mógł mieć, więc zrobię wszystko, żeby wygrać. Dobrze, to w takim razie na koniec kilka słów do francuskich, do polskich i do naszych fanów od Ciebie przed walką z Marianem. No wiadomo, że jemu będą polscy kibicować, Tobie francuscy. Hala się nie dzieli na pół, ale kibice przed telewizorami już tak. Ok. Maintenant, des petits mots pour les fans français, les fans polonais. Ils seront partagés, pas Oui, dans oui. la salle, mais devant leur télé, les Polonais pour Marianne et les Français pour toi. Un mot pour tout le monde. Ah ben, j'espère que vous allez tous être devant la télé en train de regarder le combat de la soirée. Et vous allez bien kiffer, vous allez adorer ça. Et je vais bien vous faire régaler, les gars. Et c'est pas que le meilleur gagne, hein. Je vais le taper comme jamais et je vais ramener la victoire, c'est tout. Okay. Mam nadzieję, że będziecie wszystkie przez telewizorami czy na sali będziecie nam oglądać. Obiecujemy dobry show. To nie będzie niech lepszy wygra. Ja będę wygrywał, dostanie karę ode mnie i będzie po wszystko. Okej. Merci beaucoup. Merci, dziękuję. Dziękuję.